Tervist õllesõbrad, mina olen Martin kolme kuninga õlleklubist. Mis asi see kolme kuninga õlleklubi on? See on põhimõtteliselt seltskond sõpru, kellel meeldib head õlut juua ja ka head õlut ise pruulida. Ja Pruuli TV saigi sellepärast asutatud, et saaks ka teieni neid huvitavaid kogemusi nii õlle maitsetest kui ka Eesti õlletegijatest tuua, et Eestis õllekultuuri julgustada. Aga täna me proovimegi siis sellist õllet, mis siis on Cuvée René, Lindemans õlle tehaselt, 5,5 promilli ja see on Lambic tüüpi Gueuze õlu. Sõukeses huvitavas sampuse pudelis. Et nagu näha, see õlle on päris hägune. Pärast proovime ka seda õlut. Ja ameeriklased kutsuvad seda õlut sour beeriks, ehk siis happeliseks õlleks. Miks? Sest, et siin õlleses on päris palju erinevad bakterikultuure, mis sellise happelise maitse tekitavad. Et siin on kahe erineva õlle pärmid sees ja lisaks tammevaadid, mida kasutatakse. Seal on aastate jooksul tekinud sellised erilised organismid, näiteks Rodenbachi õlle tehases Belgias, kus see õluga pärit on. Seal on mõned tünnid 150 aastat vana, mida on järjest kasutatud. Et see on nagu päris käib põlvest põlve edasi. Ja ma ütlesin, et see on lambic tüüpi Gueuze. Ja lambic tähendab seda, et seda on kasutatud metsikud pärmisele õlle tegemisel. Et kas see, mis on kuskil tõhust tulnud, kuskil liivakoopas, kus see õlle tünn või on lahti olnud ja kus see pärm on nii-öelda kogutud. Ja Gueuze tähendab seda, et üheaastane vana lambic tüüpi õlle on segatud umbes 2-3 aastat vana lambic õllega. Ja see annab suks erilise koosluse, pannakse pudelise kokku ja ta laagertub siin edasi ja vaikselt käärib nagu mõni hea vein. Mis veel, et see annabki õllele sellise erilise maitse, mis ei anna seda võrrelda nagu eiliga ega laagriga. Et see on pigem selline nagu kuiva tüüpi, võibolla kergelt siidrine, kuiva siidrimaitsega, hapu ja mõni võib öelda selle kohta riknenud või koguni kopitanud. Seda õllet võib serveerida erinevates klaasides, näiteks portveini klaasist või siis ka pelga trapisti klaasist, et see läheb üle port laiemaks ja sellest juuakse kangemaid õllesid. Kui seda õllet külmalt juua, siis tal on selline värskendav, kergelt terav ja alkoholi maitse domineerib. Kui seda õllet toasoojas juua või korraks 20 minutiks külma panna, siis on sellel õllel selline mõnus, kergelt vürtsikas, võibolla kaneeline. Seal on mõnikord ka mingid üksed marja maitseid juures. Et midagi sarnast võibolla punasele vürtsikale veinile. Aga okei. Teeme siis selle õlle lahti ja võtame. No nii, siit korgjalt tuleb välja veinipudeli kork. Ja teeme selle ka kohe lahti. See oli kerge üllatus. Aga kuna see õlle nii pikalt käib, siis selle peab olema korralik kork peal, et ta lihtsalt rõhu all küljest ei lendaks. Nii, oho. Tunda on nagu isegi nagu valge veini lõhn on korki küljes. Nii. Väikse vaului siia ka peale. Ja valame siis selle välja selle trapisti klaasi. Et seda õllet võib nii lihtsalt vaikselt siia valada. Kuna ta oli mulle 20 minutit külmas, siis panin toasooja, siis selle on isegi päris mõnus vaht. Ja nagu näha on, siis see kihiseb täiega nagu mingi happeline moos või mahl oleks käärima läinud. Näete, jah? Et see õlle on küllalt hägune. See vaht, mis tuli hooga, see on nüüd tagasi läinud. Ja see lõhn on siin võibolla mingi pirni või õuna lõhn kerge juures, sõike värske siidri lõhn. Aga maitse, mis seda õllet.
et õlle maitsmise puhul on põhimõtteliselt kaks asjat, et õlle või suust tuleb natuke loksutada, et võibolla eelmine õlle või muu maitse suust ära läheks ja siis samal ajal, kui sisse jõud siis kergelt hingata, siis tuleb nina sõrmetesse igale poole need lõhna, mis annab maitsele juurde, et, et siis see on küll nüüd nagu päris hapu tõmbab kohe siit kohe on tunda nagu jooks mingit väga kuiva veini samas on tal mõnus vürts juures ja järel maitsena tuleb nagu keele peale siuke nagu nagu rikmend või nagu kergelt kopitanud maitse või me oskagi kirjeldada seda et, et see on et õunamaitset on siin sees võibolla kergelt kaneeli et päris, päris mõnus ja kindlasti pirn käärima läinud pirn või nüüd kui toas seisab pirnid või õunad ja lähevad käärima siis samasugust sellest lõhna võib tunda nii et, et selleks korraks on siis õlle maitsmisest kõik et järgmine kord on võibolla plaanis näidata kuidas kontsentraadist või siis konservist saab ise õlut teha ja septembri alguses on meie õlleklubile aasta aega täitub et, et siis, siis toome välja ka oma enda tehtud trappisti mis on nüüd juba varsti kuu aega seisnud ja mis siis ikka kõik õlele õled kõigile Pruuli TV